Mbola tsara tsika vahoaka malagasy tsankagnavaka, surtout ma vahoaka fédéralisme de Madagasikara, zegny ny vahoaka mankasitraka ity état fédéralisme ity. Ka état fédéralisme ty ry avako aby, raha mankatiany Madagasikara ianao, fédéralisme ty avenirany zanaka ny tsirairay malagasy tsankagnavaka. Izy koa marafitry misy amitsika amizao fotoana zao ty centralisation ty, presque intérêtn'olo personnely. Ka raha mbola hitady avenirany taranaka mandimby ianao, tsisy lalagna hafa eky mety azahoany taranakanao ny avenir amina maray raha tsy rafitry natao hoe fédéralisme. Kary magnantegna tsika ry havako aby, andeha hankasitraka ity état fédéraly tsy tian'olona tsy mankasitraka azy. Iaraka hitsangana atsika, iaraka hiady atsika anangana ity état fédéraly ty, ka tsy ankagnavaka, surtout maheran'ny Madagasikara ma raha ty volaniko zegny, ao koa moa amy tanànanaka Diego, faritanina Antsiranana zegny, Diego, Nosibe, Sambava, Antala, voilà faritanina Antsiranana jiaby igny zegny. Ka miangavy anareo za ry havako avy, ke mba tsy ho voafitakan'olo anareo amy faux fédéralisme koa amy tanànatsika ao, fa maro fitakanazo atsika zay tao, maro, surtout letry nialany président Tsiranana, komansy teo tsika fa komansy nahazo fitaka amin'io état fédéraly io, ke efa ela zay, efa maro ma olobetsika maty agnaty ao, olobetsika jiaby la nivonegna aminany io. Kary miangavy anareo zay, mba tsy hisolela keky, mba hitsinjo ny avenirany taranaka mandimby, mba hisakafo, mba tsy agnanaovan'olo discrimination izy amy tanindrazana misy izy. Fa izy koa hena nde miendro anareo niany, ndraiky vary fotsy miendro anareo niany, ndraiky vola vidindro anareo niany, vola i maelany. Fa ma état fédéral ty io tsy lanareo, parce que anareo mitantagna ny vola anareo, orinasa anareo. Tsisy koa zegny raha andeha agnasahanareo olo Antananarivo. Tsisy tsaratsarany anao mitantagna ny raha milomanao tegna. Fa izy koa fa olo mitantagna izy, dikan'izegny olo igny mehe ino raha ty ataony amy fanagnananao. Ka olo mitantagna rahanao io, tsy possible izy andeha agnamianao miragna aminany. Ke olo mitondra atsika jiaby amy tanàna Diego io magneky ny fitondragna io, ro volagna orange. Ataovagna ty lohanareo, ampisolelaka ro jiaby io. Ampisolelaka, ke de intérêt personnel. Kary haindreo zo io, fa irongana io andro io, tsy haindreo karakôry ataondreo anidriky fanagnanandreo io. Parce que haindreo, fédéralisme, c'est un loi. Tsy maintsy hipody amy vahoaka ny raha nangalarindreo. Zegny mahaviaro hitanareo zio karaha lela may mivadibadiky fa ty andehagnany fe de faux fédéralisme. Mila gnampody andry amy 3e mandat amy magnaraka koa. Ke zegny izy ry havako aby, izy koa marô navy nividy anareo, hoana volandreo zalahy, volandadala ho aniny misy jery. Zegny fitondrasanareo rojo io, mitondra omby, ahoana ombindreo, fa rendez-vous vote agny. Fa nazatra robo ko mandrasa vola io, parce que ho avy ny problemo. Ataova agnatiny eritreritry ry havako aby, ireo ny mamono anareo amy tanàna, reo mampitriky jaly be amy tanàna ao aminareo,
Rojo io, hitanao fa ho ratsy amindreo ty problème ty, fa maro koa von'olo ataondro amy tanàna ao baka. Za bana anabavitsika nini donia, voniandreo agnatin'ny prison. Ny fitiavandreo pouvoir mandeha misolelaka agny Tananarivo agny amy club 48 ty. Club 48 ty mampetraka karton gouverneur atsika ao. Anao mahita gouverneur amy décentralisation tsy vidim-bahoaka, ndraiky mbiagna anao hita gouverneur tsy vidim-bahoaka. Fa hainao fa sandoko décentralisation raha nandeha nataondreo tamy tanàna tao, au contraire ny centralisendreo raha jiaby Antananarivo. Anao mahita ro jiaby postera jiaby mipetraka eo, gouverneur, maire, PDS, député tsika bola réglage baka au début namitaka olo amy décentralisation zava izy io fa vola koa raha zavany fa tsy avenir ny tanindrazagna. Fa tsy nitodiky eky izy amy ty fédéralisme amy province autonome, fa nandeha nitodiky agny amy programme Orange. Efa namony vahoaka io. Donc atsika vahoaka, za fa natsapa ndraiky vahoaka fa maro matsapa fa état fédéraly tsy seky ny rafitry mba ahitagna avenir ny taranikanareo na amy les études zegny, na amy resaka fagnamboaragna dossier nany zegny, na amy resaka fampianaragna zegny mba ho hisy université tanànatsika Diego maventy, mba tsy université kararovana koa ndeha ambilandro olo ao. Anao mahita zany kanolo avy agny Tananarivo jiaby lany mandeha miantra agny andafy, anao mahita ro mahazo visa olo jiaby presque olo Tananarivo agny, olo akoty jiaby avoasiry. Donc Antananarivo koa misy olo victime raha zegny, fa la majorité Antananarivo ro olo manam-pahaizagna abo jiaby, ro olo mehe olo manam-pahaizagna abo jiaby, ro presque tafiboaka zanakatsika lakoty jiaby voasiry, surtout amy resaka les études. Mba tsara zanakatsika mba tafita amizegny les études supérieures, tsara tsy andeha ambanimbanign'olo. Zegny ny antony angatatsika état fédéral ty, tsy hoe fisaragna amy malagasy amy malagasy. Na olo avy agny Tananarivo afaka miasa ao Diego, fa ny asa ao Diego tsy miakatra agny Tananarivo tsony le vola ny orinasa agny Diego, fa mipetraka ao Diego agnanovagna développement amy tanàna io. Ke angatatsika am'Ndragnahary mba tsy ho voafitakan'olo atsika amin'ny état fédéral ty, olo andeha gnano état fédéral ty fa izy edy fanapera persi. Izy koa nisy olo nitsangana io nandeha nagnambaranareo hoe zaho ny président fédéralisme, ry havako aby, olo fa nahazo vola andeha agnano intérêt personnel ataova agnatin'ny eritreritrinareo, andeha andatsika koa zegny nipotriky ny vola nahazo nely. Za hitanareo zio io fa maro mila hividy zany vola, za koa mankatia affaire personnalisée, affaire naka personne, andeha angala vola, za fa nihina volan'olo, mais za tsy midriky andeha hina volan'olo. Za mila état fédéral mitsangana, parce que za mitsinjo avenir ny taranikanaka, taranikan'ery havako, almaragasy rehetrarehetra, un jour mba mifandray tsisy mifagnavakavaka. Zegny raha nijoroatsika amy tany misy atsika io, kary miara-mandinika atsika jiaby ry havako aby, ambava homagna, ampomy eritreritry, atsika tsy maintsy mahazo la victoire amy ty état fédéral ty. Courage atsika aby ry havako aby, courage atsika. Araha ty fa tsy ho ela, tegna tsy ho ela. Kely sisa tavela. Aza mety anareo, aza magnekeky anareo avandivandresan'olo, seule personne fanapera persi. Izy ny président fédéralisme. Réel. Merci ry havako aby. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.